wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sumarfa mongko nuli ngangkato sira raksaka ing sirah sira minas sujudi sangking sujud. Bila raf'in kelawan tanpa ngangkat liyadaika maring tangan loro sira. Mukabbaron halih wong kang maca takbir hatta tak tadila saengga jejeg sira aitas tawiya tegese padha sira. Jalisan halih wong kang lungguh mutmainan halih tomakninah. Wajlis lan lungguh sira ala ka'biri jlika ing atase poloke sikil sira al yusra kang kiwa. Bihaisu yali kelawan sekirane ngiring-ngiringi apa zahruha apa zahruha gegere rijlika al yusra al ardo ing bumi. Wangsib lan jejegno sira kodamaka ing delamaan sira al yumna kang tengen. Wadok lan delehno sira yadaika ing tangan loro sira ai kafaika tegese epek-epek loro sira nadban lan sunnah tok delehno ala fakhdaika ing atase pupu loro sira. Qariban halih parek min rubataika saking dengkul loro sira. Bihaisu tasamat lan sekirane beneri huma ing rubataika apa usul asabi pira-pira pucuke pira-pira diji. Wal asabi ulan utai pira-pira diji iku mangsuratun dipun gelar utawa dipun beber. Wala tatakallaf lan aja merdi-merdi sira dhammaha ing ngumpulaken asabi. Wala tafrijah lan aja merdi-merdi benggangake asabi. Wala yadur ora bahayani apa idamatu wat il kafaini ngelanggengaken delehaken apa-apa loro awal ardi ing atase bumi gak masalah sasane. Ila sajdati saniyati sampai teko sujud asaniyati kang kaping pindho. Wa kullan ngucapo sira rabbil firli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Wa kullan ngucapo sira rabbi
Rabbi duh pengiran ingsun ighfir ngapura tuan li dateng kula warham lan melasono tuan warzuk paring rezeki tuan ni dateng kula ati tegese paring tuan ni ingsun min khazaini fadika sangka gudange kautaman atau nggih kautaman tuan maeng perkara pesamtakan sampun bagi tuan hu ing mali dateng kula fil azali yang dalam zaman azali halalan halih rupa rezeki sing halal wahdi lan nuduhaken tuan ni dateng kula wajibur lan mugi kulan kula aturin nambeli tuan ni dateng kula minadzuli sangka ina au azni utawa nyugihaken tuan ni dateng kula wa afilan ngapura tuan ni dateng kula ai idfa tegese nulak tuan ngani sapa ingsun ulama ing saben-saben perkara akrau kang weding sapa ingsun min balai dunia sangka balak donya wal akhirat lan akhirat wa'fu lan ngapura tuan ngani sange ingsun wa'fu lan ngapura tuan ngani sangka ingsun wa fil azkaril akhirih jamaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah pada kesempatan pagi yang penuh barokah, pagi yang penuh rahmat. Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa mencurahkan taufik hidayah rahmatnya beserta inayahnya kepada kita semua yang sehingga pada pagi yang barokah ini Allah masih mempertemukan kita kembali pada waktu dan gelombang yang sama dalam acara ngaji bareng kitab Bidayah di Aula Hasanah. Harapan kita adalah mudah-mudahan pertemuan kita pada Senin 1 Februari 2021 ini Allah catat sebagai amalan sedaya mugi ndadosaken sababiyahipun hadir panjenengan di Aula Hasanah pada pagi hari ini sebagai sababiyah menapa ingkang dados hajat kula hajat panjenengan sami ugi hajat donya sami ugi hajat akhirat mugi-mugi kaijabah lan karidho dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, setelah kita kemarin membahas tentang rukuk dengan bagaimana rukuk yang sebetulnya rukuk dengan sempurna, saatnya kita membahas tentang sujud. Sumarfa' ra'saka minas sujud. Kemudian angkatlah kepalamu dari posisi sujud. Dengan bila raf'in liyadaika dengan tanpa mengangkat akan kedua tanganmu. Jadi lek tangi saka sujud ora tangi saking ruku'. Ketika kita bangun dari rukuk, memang kita disunahkan untuk mengangkat kedua tangan kita karena bangun dari rukuk termasuk salah satu 4 tempat di mana kita disunahkan untuk mengangkat tangan itu. Namun ketika kita berbicara rukuk, di sini diingatkan kembali bahwa summa fa'ra'saka minas sujudi, kemudian angkatlah kepalamu dari tempat sujud dengan tanpa mengangkat kedua tangan, akan tetapi mukabbaron halih membaca takbir Allahu Akbar Allahu Akbar hatta ta'tadila, sehingga kita duduk dengan posisi yang rapi, posisi yang sempurna. Aitastawa tegese podo apa sapa sira nggih podo sira, sehingga panjenengan ketika duduk dari sujud bener-bener duduk sing posisi tegak, posisi duduk yang sempurna. Allahu Akbar, dari sujud kita baca takbir, bangun dari sujud baca takbir Allahu Akbar yang kita kenal dengan takbir intibah. Setelah kita duduk sempurna, jalisan hale wong kang lungguh, tetap ada persyaratan menjadi rukun juga mutmainan. Duduk dari bangun dari sujud yang pertama ini harus tomak ninah. Tapi kalau setelah bangun dari yang kedua, Anda jenengan sujud yang kedua, Anda ingin duduk istirahat, ya bukan masalah. Jadi itu tidak ada ketentuan untuk tomak ninah. Jadi tomak ninah itu setelah kita bangun dari sujud yang
pertama membaca Robbil Firli, lah otomatis kita kan membaca itu kan panjang ya, secara tidak langsung pasti kita sudah bisa tomakninah dalam duduk setelah bangun dari sujud yang kita dianjurkan untuk membaca Robbil Firli tersebut. Wajlis ala ka'birijlika, ketika Anda bangun dari sujud yang pertama maka duduklah di mata kakimu yang kiri. Wajlis ala ka'birijlika al-yusra, jadi polok cara wong Jawa, lah cara sampean ya mata kaki dan mata kaki yang kiri ini kita duduk, artinya kaki kita buka. Maksudnya itu dohire kaki itu di bumi, terus lemean delamaan kalau sampean ini karo pencet niki kita duduki, itu namanya duduk dari sujud yang pertama atau kita kenal dengan duduk iftiros atau duduk berlemekkan. Nah, diarani iftiros niku pasti duduk dengan beralaskan kaki yang kiri. Nah, kaki yang kiri berarti dengan mata kaki dan juga telapak kaki kita juga duduki. Nah, dohire telapak kaki itu nemplok neng gone sajadah atau melekat pada keramik atau pada bumi, lah neng pada bumi. Wangsit kodama ka'alimna, kemudian dirikan kaki kananmu jejekno ini dengan cara nih kok memanjat nih kok nggih, lan jejekno niku otomatis jari-jari kita ada pada bumi. Jadi ketika kita duduk iftiros, nggih, bangun dari sujud yang pertama itu kaki tegak, kaki delamaan itu tegak. Nah, delamaan tegak niku kaki-kaki kita itu paling enggak ada minimal 1 jempol yang memanjat di tempat sujud itu, di mester itu, di keramik atau di sajadah kita, itu kaki kita minimal 1 itu harus memanjat. Nah, syukur bagi itu kelima jari kaki kita memanjat. Ada sampean kakine jari itu 5 menanjat kabeh, maka dengan sendirinya kaki kanan Anda telah delamaan Anda telah berdiri dengan tegak. Nah, marai kelima jari kita tuh nemplok ning gone sajadah. Dan tapi ada nganten sing mboten sono kan mboten jejeg, mari mek siji tok biasane miring ngoten. Ketika hanya 1 jempol yang memanjat berarti kan miring, tapi ketika 5 jari kaki kita tuh memanjat ke lantai itu pasti tegak sekali itu kaki penjenengan tuh, yang delamaan kaki jenengan yang kanan pasti tegak sekali berdiri. Di sini mboten wangsip rijlaka tapi wangsip kodamaka, delamaan sampeyan dekno alyumna kang tengen nggih, letakkan dirikan jejekno delamaan kakimu yang kanan. Nah, delamakno sing kanan niku tidak kok sak jempol-jempolane mek dijunjung tapi jari-jari kita memanjat ke lantai. Nah, lek sampean kok jari-jari kaki ini memanjat, pasti seluruh delamaan panjenengan berdirinya tegak. Saya praktek dewe. Kadang-kadang kan ada orang yang duduk iftiros itu kedua kaki kanan dan kiri diduduki, lalu ketok gak tahu ngaji. Duduk iftiros itu kadang-kadang banyak yang salah loh Bu. Duduk iftiros itu kadang-kadang banyak yang salah. Wong duduk iftiros kok delamaan loro kanan kiri ditumpuk terus wonge lungguh kaya lungguh sinden layang nika. Lah itu tidak dibenarkan ketika kita duduk iftiros itu ya tadi dengan apa? Dengan beralaskan mata kaki dan telapak kaki kita yang kiri. Niku jenenge duduk iftiros. Biar iftiros niku lemean. Lah duduk iftiros ini tidak hanya tahiyat saja, bangun dari sujud yang pertama kita iftiros. Lah kaki kiri kita duduki mata kaki dan telapak kaki kita. Kalau kaki kanan delamaan kaki kanan, telapak kaki yang kanan itu kamu berdirikan dengan tegak. Nah, berdirinya kaki kanan dengan tegak itu pasti jari-jari panjenengan memanjat pada lantai. Nah, syukur bagi sempurna sekali ketika kelima jari kaki panjenengan itu bisa memanjat lantai dengan kesempurnaannya. Wong dene gak iso, ya ora ketak sitok kudu dipanjat. Nah, ya. Ben karepe ngerah jejeke delamaan kaki yang kanan. Wis pokoke paham ora kono, pokoke praktek belak ku nerangne ya
ora tak dudohne sikile carane piye, pokoke kira-kira paham ngono ya. Insyaallah paham. Kemudian memang wansib qadama kal yumna wado yadaika. Kemudian letakkan kedua tanganmu, ini praktek ketika kita bangun dari sujud nggih. Wado yadaika, letakkan kedua tanganmu aika faika, maksudnya kedua telapak tanganmu nadban kan sunnah, kamu letakkan di mana? Ala fahdhaika, di atas kedua pahamu. Nah, tangan kita, maksud tangan iki yo sak telapak tangane, ora kok sak lengan sikut sampai teko driji mboten. Telapak tangan kita diletakkan di atas kedua paha. Qoriban, dengan agak dekat, min rukbataika, dari kedua lutut kamu. Sehingga hatta tasamat lima ru'usul asabi, maksudnya ngeten, letakkan kedua telapak tanganmu, kemudian jari-jari tangan kita itu serapat dengan lutut. Ya, otomatis jari yang mana, Bu? Ya jari yang kiri. Tapi kalau kita bangun dari sujud yang pertama itu, kedua telapak tangan kita, jari-jari kita kedua itu serapat karo dengkul. Ojo ngarepe dengkul. Kadang-kadang itu ada yang diletakkan di depan lutut ya. Jadi ngelembek bengkong jarinya. Karena apa? Karena dia memegang ujungnya lutut itu. Nah, bukan itu maksudnya. Diletakkan yang apa? Ujung jari penjenengan ketika bangun dari sujud yang pertama, maka dari 10 jari kita harus kita letakkan ini, ujung jari kita akan serapat karo dengkule dhewe-dhewe. Ojo diserapat no dengkule koncone. Nggih. Dadi artinya pucuk jari kita serapat karo dengkul kita. Paham Bu ya? Nah, koyo ngono lah. Nah, berarti ketika kita dalam kondisi bangun dari sujud yang pertama, berarti kan kita tidak dalam rangka mau tasahud. Nah, berarti seluruh ujung tangan kanan dan kiri kita itu serapat kepada lutut. Jenenge serapat iki aja punjul ngarepe lutut utawa didelehne ning ngarepe lutut dibengkongne tangane, mboten. Ya, paham ya? Jadi serapat karo lutut. Nah, niki secara syariate pancing ngoten niku disrapatne kalian lutut. Nyun sewu lho nggih babagan sujud niku lek mboten dingelmoni, manji sampean delok ae wis wong salat-salat sing secara mboten kate ilmu ora beda karo salate wong sing dingelmoni. Dan ngeten iki diterangne kok. Piye carane rukuk sing bener, dene diterangne kok ya rumplong. Mungkin sok ngenteni tuwek lek kira-kira pahame. Ngono ae lho Bu, dicungakno ae. Dari terangnya caranya sujud meletakkan kedua tangan yaitu dengan ujung jari kita serapat pada lutut kita. Wal asabi'u mansuratun, adapun jari-jari kita harus kita benggang Bu, kita beber, namun tidak begitu berlebihan dalam membebernya. Wis pokoknya aja sampai dempet ngono. Beber niku jari-jari kita yang ada 4 ini, utamanya yang 4 ini tidak sampai kumpul, tidak sampai dempet, tidak sampai kelet nggih, mboten bareng lha terus benggangne lah, benggang biasa, ojo terlalu dibenggangne, ojo dikempelne. So biasa yang penting ada angin, kira-kira ana benggangan antara jari satu ke jari manis, jari napa nggih. Jari pokoke kabeh jarine iki papat niku ana gange ngono ae. Aja kok beber teman-teman, ya aja kok rapetno teman-teman. Nah, di situ tidak boleh, ya. Jadi napa? Wal asabi'u mansuratun, tegese wala tatakallaf dhammaha, aja mbok paksa tok kumpulno, wala tafrija, dan jangan kau paksa untuk membenggangno saamba-ambane. Ora karepe lek mbok paksa saamba-ambane kan terlalu lebar to, bola. Pokoknya biasa mawon. Penting ora nempel antara jari satu dengan jari yang lain, jenenge mansurah. Jalehno apa diterapkan dhewe lah pokoknya antara ingkeng jari apa neh soalnya jari-jari itu orang sampai nempel orang mending namanya pun mansurah. Jadi tafrid karo mansur itu beda. Lek tafrid itu dipaksa untuk dipisahkan selebar-lebarnya namanya tafrid. Tapi kalau mansurah cukup Anda beber saja, yang penting tidak kelet antara jari satu dengan jari
Yang lain insyaallah paham lah jenengan. Itu caranya meletakkan tangannya di situ. Ini orang ngaji ya ora iso. Kemudian wala yaduru idamatu watil kafaini al ardi. Nah, akan tetapi, tidak ada bahaya ketika Anda tetap meletakkan kedua tangan Anda di lantai, enggak masalah. Nah, ini kan sunnah ya. Tapi ketika Anda ingin tetap meletakkan di lantai, ya ora masalah di sini. Wala yaduru idamatu watil kafaini al ardi ila sajdati saniyati sampai sujud yang kedua. Nah, kalau tahiyat ya kudu diangkat. Anda waktu dengan sujud pertama ora tidak diangkat di pupuh nggih, tidak diletakkan di paha panjenengan, panggah nempel lemah, tambah panggah nempel lantai mawon sujud pertama, bangun dengan apa? Dengan tomak ninah, tapi tangan jenengan tetap di lantai. Bagaimana? La yaduru artinya tidak ada masalah, tapi ora pakai afdol. Nah, afdal bagaimana Ustaz? Yang afdal jenengan bangun dari sujud yang pertama itu, maka angkatlah kedua tanganmu, Anda letakkan di atas pahamu, kemudian mansurah dipun beber, terus ujung-ujung jari kita itu serapat pres karo ujung lutut kula panjenengan. Itu yang dianjurkan di situ. Tapi andai jenengan ora gelem ngangkat tangan, contoh wong-wong kuwek-kuwek sing ora anu nika biasanya kan randang-dang tangi kok sujudnya biasanya telapak tangannya tetap di lantai aja. Allahu Akbar. Allah lantai, tangannya tetap di lantai ya. Jadi ada orang sujud, itu tangannya di lantai. Allahu Akbar. Kemudian dia bangun dari sujud baca Allahu Akbar, tapi telapak tangan tetap di lantai. Allahu Akbar, ngambil sujud yang kedua, Allahu Akbar, baru dia mengangkat untuk tahiyat, itu tidak masalah. Artinya wala yaduru idamatu wabil kafaini alal ardi ila sujud sanati, sampai sujud yang kedua. Tapi lah bar sujud yang kedua ya joko kono loh Bu. Kok bar sujud kedua barang mau tasawuf mangkah ning kono lah piye lek mau tasawuf ora yo kangelan. Nah, ini yang dimaksud tidak ada bahaya ketika tidak mengangkat kedua tangan dari lantai antara sujud yang pertama dari yang pertama ke sujud yang kedua. Lah pokoknya ngono kuwi lah. Iya lah pertama sampean ini. Wala yaduru. Wakul, setelah itu wakulan ngucap Rabbi firli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Ucapkanlah dalam lisanmu ketika Anda di antara dua sujud itu, Rabbi firli, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah kami, kasihanilah kami, rizkikanlah kami, yakni ayati min khazaini fadlika, berikan kepadaku dari gudang keutamaan panjenengan atas apa yang telah kau bagikan kepadaku, ma qasamtahu li fil azali halalan, apa yang telah engkau pastikan, engkau tentukan ketika di zaman azali pun yang penting halal jenengan paringi kula rezeki ingkang sampun panjenengan pestekaken dhateng kula ingkang secara halal, ampun ngantos sing haram, wong salat dungane ngoten niku. Ya rezeki dengan secara otomatis jenengan muni Rabbi firli Rabbi firli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Niku di dalam doa itu pun luar biasa untuk kehidupan kula panjenengan. Ya Allah, panjenengan ampuni dosa kami, kula ngapura dosane Gusti. Sak sampunipun ngapura kula njen paring kawelasan dhateng kula lan panjang rezeki kula, njen paringi rezeki kula dari gudang anugerah keutamaan panjenengan atas apa yang telah engkau bagikan kepadaku di zaman azali dengan secara halal. Wahdini, tunjukkan kepadaku, wajburni, dan kula nyuwun jenengan tembeli ya minal dzulli, dari kehinaan. Aghnini, jenengan sugihaken kula Gusti. Wa afini,
lan mugi marasaken tuan ni dateng kula idfa ngan kulli ma akrahu minal bala'i dunya wal akhirah. Lan jenengan selametaken kula, warasaken kula afini niku yo selamat yo kene sehat wal afiat. Oleh sehat yo sehat, afiat yo waras. Jenengan paringi kula selamat saking apa yang saya benci, yaitu dari balak-balak dunia, berupa penyakit, berupa problem kehidupan yang terlalu berlebihan, dan juga balak akhirat satu neraka. Kapan neraka salah apa-apa kabeh. Tapi besok itu ada orang yang tidak bertemu dengan Allah, itu balak yang paling istimewa di akhirat ya. Ada orang tidak menjumpai Rasulullah di akhirat, ada orang tidak bertemu dengan Allah. Lek karo Kanjeng Nabi gak gelem cetukan apa maning kare Allah. Niku termasuk balak akhirat sing wah luar biasa dahsyatnya. Kalau balak neraka sih umum, istilahnya umum akeh-akeh wong yang mlebu neraka. Tapi lek balak saged mboten saged pinanggih Rasulullah niku jan balak sing paling luar biasa, langkung-langkung mboten saged manggih Allah. Mulane ning Quran diarani husna wa ziyadah niku masuk surga plus saged mirsani zate Allah. Mboten enten yang paling nikmat di akhirat nanti kecuali pinanggih kalih zatipun Allah Subhanahu wa taala. Paling nikmat kalau swargane sing nikmat pinanggih zatipun Allah. Dalam Quran husna wa ziyadah, yaitu masuk surga plus saged pinanggih Allah. Nggih. Alhamdulillah, ya kantuk. Jadi balak akhirat niku yo enten balak akhirat niku ora men neraka tok. Nggih, ora pinanggih Kanjeng Nabi ku yo balak, langkung-langkung mboten pinanggih Allah niku yo balak akhirat. Insyaallah betapa ruginya kalau manusia tidak bertemu dengan Rasul di akhirat nanti. Padahal isone kula sampean selamat niku sing pasti pinanggih kalih Rasulullah, ada di bawah naungan bendera Rasulullah. Mangkane lek panggih Rasulullah ya selamat. Lek ora panggih terus piye selamat kula sampean. Nah, kita minta pada Allah, ya Allah jenengan selamataken kula Gusti saking napa ingkang kula gedeng inggih menika jenis balak donya lan jenis balak akhirat. Tapi tok gedeng ana kaya apa lek memang balak niku pun dipun takdir kalih Allah dateng kula niku teko, tapi upama teko paling mboten kula jenengan diberi kesabaran oleh Allah. Ya karek kula sampean salate iki masuk apa ora Pak Eko? Masuk Pak Eko lek Rabbil Firli napa lek maca Rabbil Firli mang masuk apa ora? Apa syukur maca tok tapi ndak dimaknai dalam secara makna ning gone salat sampean ndak iso maknai dengan bener ya ora mungkin masuk Pak Eko. Sehingga tidak ada yang istimewa dalam doa Rabbil Firli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Lelek kalau sampean gak tahu dijekne babakan Rabbil Firli warhamni warzuqni niki ya rumangsane donga iki ya biasa mawon. Sen salat mek ngono tok. Iki wong ora maca ya ora apa-apa. Upama sampean ra maca Rabbil Firli ya ora masalah, wong kuwi sunnah, bukan termasuk rukun kauli, jadi gak masalah. Tetapi kalau kita bisa baca, kemudian memaknai daripada bacaan doa itu, Masya Allah, semakin bermakna salat kita. Ya Allah, selamatkanlah kami dari balak dunya lan balak akhirat. Rasulullah sampean gedingi mesti dianggap balak. Ya toh, apa sing gedhe kula jenengan siji kanthi duit. Wong sing paling gedhe lek urip kanthi duit gitu. Niku jenenge ya balak, urip kanthi duit ya. Ndak kadang kanthi duit dadi nikmat ya sering kula tontonaken niku wae. Nang wong kados niku pesawat Sriwijaya Air niku ada 2 orang dikatakan selamat, tak pikir ya lek selamat tenan kok tragedi turunnya napa pesawat tiba ya apa selamatnya dia disuruh swab tidak punya duit untuk kamu apa naik harus swab dulu ya mergo ra duit dia ra sida gak sudah aku ada pesawat nyaturan duit apa kan nggih swab lho buar ngono dhek syukuran alhamdulillah baru kairan duit selamat ora ceblok pesawatnya mergo dhek ra sida walaupun namanya terdata termasuk orang yang jatuh di antara ya 2 orang ini. Nah ternyata 2 orang ini
disuruh swab di bandara, tidak duit, ya makanya dia selamat, dikatakan selamat dari tragedi. Tak pikir ya pesawatnya ceblok dia selamat, tibain apa barokah leran duit. Mulane wong niku lek masyaallah lek husnudzon kalau Gusti Allah niku tenanan duit barangnya dianggap balak tapi ternyata juga menjadi nikmat. Sisi lain dianggap balak. Yang negara boleh ya numpak pesawat ra iso mergo suwep rambi duit itu ternyata leh murah duit dadi barokah urip teko saiki. Niku malah kenangan banget. Ya Allah, tiba rambi duit iki yo nikmat dah. Maka secara mayoritas manusia ketika apa yang Anda benci di dunia sebagai yang dianggap sebagai bala, apa yang Anda benci kok menimpa kita, pasti kita menganggap bala. Isi rantai duit, loro, nomor 3 tinggal mati keluarga, bukan sesuatu yang kita benci ya. Bojo selingkuh, itu bala. Anda tidak seneng kok, kecuali eneng wong di bojo selingkuh, dia ra peduli niku malah kono selingkuh beneran aku yang melak selingkuh lah, malah nikmat. Di bojo selingkuh dikabari yu bojomu selingkuh, bojoku selingkuh. Alhamdulillah, padha lek ngono, kene yo ngono. Ora balak baginya. Maka balak dan tidaknya tergantung penerima ujian itu. Jadi sesuatu yang mungkin dianggap balak, tapi suatu ketika sesuatu yang dianggap balak itu malah menjadi nikmat yang dia tidak akan terlupakan dalam bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Termasuk contoh orang yang mau naik pesawat tidak kuat dan didik mergo disuruh swab, itu menjadi kenangan dalam hidupnya. Ya Allah, ternyata gak duit-duit ini nikmat sampai iso teko saiki nyawaku iki barokah lan duit. Itu kon didik malah saya teblok deh. Nah, suatu ketika seperti namun yang dimaksud dengan bala ya sapa sing sampean gedhi ning dunya mesti dianggap bala, dan di akhirat nanti juga ada bala yang saya sama berkali-kali bahwa ketika kita masuk neraka namanya bala, tapi ada bala yang lebih berat lagi ketika kula jenengan naudzubillah summa naudzubillah min dzalik lek sampai ndak pinang kalih Allah, gimana kita akan selamat kalau Allah ra kersa manggi. Berarti Allah pun boten peduli kalih kula sampean. Lah niku sing diwedeni lah sampai besok Allah pun boten peduli kalih kula jenengan. Lah kita kan enggak tahu apa Allah peduli dengan kita enggak tahu kok. Nah, maka yang paling kita takutkan adalah ketika nanti di akhirat Allah enggak mau tahu tentang kita. Betapa sakitnya nanti kalau Allah enggak mau tahu tentang kita, maka kesempatan di dunia monggo kita gunakan saestu. Selama kita peduli dengan Allah nalika ning donya, insyaallah akhirat Allah pun juga peduli. Tapi lek ning donya kalau sampean gak peduli karo Allah, ya mbosok. Ya Allah langene fadzkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Qur'ane ngono. Allah ngeling terus sampean sir tak ilingi, ya iling aku lah. Sampean karo kula kon eling Allah ning donya. Lek kula jenengan di dunia ini mengingat Allah, Allah ingat kita. Artinya kalau kita mengingat Allah berarti ada kepedulian kita dengan Allah. Ada keterlibatan Allah dalam hidup kita, tapi kadang-kadang manusia tidak pernah menyadari bahwa di dalam kehidupannya ada keterlibatan Allah yang 100% ini kadang-kadang dinafikan oleh manusia itu sendiri. Seolah-olah Allah tidak berperan dalam hidup kita. Wow, hebat ini manusia. Betul sapa-sapa kalau dia kadang-kadang tidak rumangsa Allah ada peran dalam hidup kita. Buktinya apa? Oleh sampean karo kula tidak menganggap peran Allah dalam hidup kita. Bukti kita tidak zikrullah. Makanya ketika manusia itu dianggap bersyukur, memang dia selalu merasa bahwa hidup ini ada peran Allah. Maka kemarin ketika saya sampaikan bahwa manusia tidak punya kehidupan, ibu-ibu. Manusia tidak punya kehidupan ini milik Allah. Tidak punya kehidupan manusia, tidak punya sama sekali. Siapa yang merasa punya kehidupan? Ketika manusia merasa punya kehidupan, maka dia bisa menentukan dalam hidupnya. Sopo iso nentono uripe dhewe mboten iso. Kenapa tidak bisa ya? Karena kita tidak punya kehidupan. Lalu siapa yang punya kehidupan? Yang punya kehidupan Allah Subhanahu wa taala. Lah kita tidak punya kehidupan arep nentono uripmu. Wah, aku urip ngene-ngene. Ku lah karepmu. Malah ngoten bahasa kasare.
aku jeneng ngene. Lah iki lak karepe kula sampeyan ngene iki. Lah wis lali. Wong sing ngono kuwi lali. So, awake ngene. Tanpa ditawakal nek ngersane Allah. Itu wong wis lali bahwa dia merasa punya kehidupan, dia lupa bahwa manusia tidak punya kehidupan. Karena kehidupan milik Allah Subhanahu wa taala. Innas salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Orang akan bersyukur pada Allah ketika kita merasa, ya Allah, Engkau telah pinjamkan kehidupanmu kepadaku untuk Engkau jadikan fasilitas hidupku dalam menggapai ridho. Jadi masa maksimal urip nggunakake wektu tenan nek kula sampean punya pemikiran punya pemikiran yang seperti itu. Kalau kita tidak ada pemikiran itu, waduh, wangel ibadah. Makanya banyak orang yang tidak merasa dalam hidupnya ada keterlibatan Allah pada 100%, bahkan 1000% kehidupan kita adalah Allah yang melibat, yang mengurus kita semua. Tapi kadang-kadang manusia menganggap tidak ada keterlibatan Allah. Buktinya apa kalau manusia menganggap keterlibatan Allah? Buktinya dia tidak selalu dalam setiap saatnya. Detiknya, keluar masuknya nafas, dia tidak mengingat Allah, maka ini orang yang hakikatnya tidak berhadapi ngoten. Nah, kalau sampean gak iso Allah iya lah masalah. Kalau sampean merasa terlibat, merasa hidup ini ada keterlibatan Allah, bahwa kehidupan ini milik Allah yang dipinjamkan ke kula panjenengan, tidak mungkin kita akan lepas Allah dalam hati kita, tentunya. Nah, maka jangan sampai kita mendapatkan hala akhirat, yaitu apa? Masuk neraka, wis mboten pinanggih Kanjeng Nabi, mboten pinanggih kalian Allah Subhanahu wa taala. Dalam sholat kita didoakan kayak gini kan Nabi. Rabbil firli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu lan ngapura ani saking kula dan ampunlah dosa-dosa kami juga. Wa fil azkar lan iku yang dalam kitab azkar rawa ngriwataken Sopal Baihaqi Imam Baihaqi ngan Ibnu Abbas sinan Abbas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa nabi. Idza kana lekane ana sapa nabi iku idza rafa'a nalikane tangi sapa nabi utawa ngangkat sapa nabi ra'sahu ing mustakane nabi minasaj pustaka niku kepala Bu lek kanggene Kanjeng Nabi mustaka lek kanggone kula sampean ya sirah ngono wis bagus masa Kanjeng Nabi sirah lek Kanjeng Nabi mustakane Kanjeng Nabi minasaj sujud. Dalam riwayat Anas bin Abbas bahwa ketika Nabi mengangkat kepala beliau dari sujudnya dalam azkar Nabi mengatakan Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Namun begini kuda jadi beda kalau sing ndur mang lek ndur Rabbil firli warhamni warzuqni. Nah ini yuknine gari Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Ada diulak balik, tapi yang dasare gak masalah. Sing repot itu molak malik orang roh dasare. Wah, yo keliru kabeh akhire. Rabbil firli wajburni warhamni wa'afini warzuqni. Iki jenenge molak malik sing bener lah yo. Mbok kaya nini ngono sing penting ki. Aja ngono aneng dasare. Dalam azkar ora kok ngono. Ning gone azkar dalam Rabbil firli warhamni, Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Iku ning gone azkar ngoten iki. Wa fi riwayat Abi Dawud beda maning kalih riwayat Abi Dawud. Wa'afini ana tambane wa'afini intaha wastawa qauli azkar. Titik. Wala tutawil ojo ndawakake sira hadzihil jalsata ing iki lungguh karepe lungguh baina saja data ini. Jangan kamu panjangkan duduk di antara dua sujud ini illa fi sholati tasbihi kejaba ing dalem salat tasbih. Lah kenapa kok dawa tasbih? Karena kita bangun dari sujud yang pertama ketika kita sholatnya tasbih kan baca tasbihnya 10 kali. Otomatis gelem ra gelem
mau nggak mau kalau kita baca 10 kali ya mesti dawa suwe anallah alhamdulillah wala ilaha illallah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ya jadi kecuali sholat tasbih karena 10 kali dalam baca otomatis subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah. Nah, di antara dua sujud ini tidak diperbolehkan terlalu lama dalam duduk bainah sajdan ini. Kon titik. Sumasjud mongko nuli sujudo sira sajdatan kelawan sujud saniatan kang kapindo. Setelah itu kembalilah Anda sujud untuk yang kedua kali. Kadzalika kaya mengkono-mengkono aikal ula tegese kaya kang kawitan cara sujudnya bangun dari sujudnya fi jami'i ma ing dalam sekabehane perkara marra kanggo surat apa mati teh summa tadil mongko nuli iktidalo sira atau jejeka sira aistawa tegese jejekno sira bangun dari sujud yang kedua jalisan halih wong kang lungguh jalsatan kelawan lungguh khafifatan kang gelis. Lah ini menunjukkan bahwa tidak ada tumakninah, artinya bangun dari sujud yang kedua itu duduk sebentar Allahu Akbar. Jadi mulai Allahu Akbar itu bukan dari bangun yang kedua ya, bangunnya menengahi terus mulai naik Allahu Akbar mau berdiri itu loh. Nah, itu jangan lama-lama ya. Jadi sujud dari bangun duduk dari sujud yang kedua itu tidak boleh lama-lama, harusnya duduk dengan cepat ya. Summa tadil jalisan jalsatan khafifatan. Kemudian duduk dengan tegak, duduk dengan cepat ya. Akhirnya jangan lama-lama, segera naik saja. Walaupun tala namun ono surkufin naflin, walaupun lanamun ono siro iku fin naflin ing dalam salat sunnah. Wa in kuntal lamun ono sira kawiyan wong kang kuat. Ngene nggih, wa in walau kunta. Senajan ono sira fin naflin ing dalam salat sunnah. Wa ing kunta senajan ono sira kawiyan wong kang kuat lil istirahati maring ngaso. Krono ngaso, krono ngaso, duduk istirahat namanya. Fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat la tasahada. Ora tasawud iku maujud akibah ing dalam sause napa nggih? Sause rakaat. Tidak tahu artinya dari rakaat pertama mau kedua atau kedua mau ketiga mau keempat dan karepe mboten wayah tasahud ngoten. Bi tibari ya dadi kelan milang-milang karep sira. Wala yadurru lan ora melarati ora bahayani apa tahliful ma'mumi ngerine makmum li ajli hadal julus krana arahe iki lungguh. Mamang ngadeg ndek rada kari iki masalah. Temen nggih. Anahu kalau sak temene julus iku yasirun kidik balik yanu balik utawi nekani makmum bi lan julus hina idzin alkan mengkono layadur to iradatuka walayadur niku iku sunatun sunnah wa hada utawi iki julus iku fasilun kang misah wa hada utawi iki julus iku fasilun kang misah laisa ora ono laisa ora napa julus iku minal ula sangka rakaat kang awal wala minasanati lan ora saking rakaat kang kapindho wala yusana den sunatake apa hadza iki julus badha sujud tilawati ing dalem sause sujud tilawah sumatakumu mongko nuli ngadeka sira minas sujud sangka sujud minasu aku udi minas sujudi sange sujud wa aku udil istirahati lan saking lungguh istirahat wa tadaulan
ndelehake sira al yadaini ing tangan loro alal ardi ing atase bumi muktamidan nalika tangi sangka sujud niku lho Bu mau berdiri niku letakkan tanganmu di bumi coba dengkul ae tangane engko kejungel nah letakkan di kamu letakkan kedua tanganmu ke lantai muktamidan halih wong kang tetanggenan nggih tetanggane nggih nyurung ben suwat ngadeg iki lho sing dibantu karo tangan ala batni rohatiha ing atase jerone tang rohatihima jerone yadaini kedua telapak aja diwalik arep tangi tangane diwalik sing tinggi tinggi tanggenan yo panggah telapak tangane ning lantai aja diwalik pakai wali tangan aja kok dringes tangane dimang wa asabi himalan pira-pira drisine yada ini wala tukad tuqaddim lan aja dingenake sira ikhdairi jelaika ing salah sijine sikil loro sira fi halatil irtifai ing dalem nalikane tingkah tangi utawa munggah ai alal ukhra tegese ngerekaken kang meneh bareng Bu aja stok-stokse bangun dari sujud mau berdiri sikile ngadeke bareng ya betule wong lara ya ora masalah nek lara aja sisih-sisih sing tengen dibengkokno dhisik langgek sing kiwa sing tengen kan ngadeg langgek sing aja ngono iki ketu bareng ya bangun itu dengkule yo ngadeke bareng ila pastirtifa'ika maring mejonone to tengah-tengahe tangi sira ilal qiyami maring ngadeg di antara duduk dan berdiri itu tengah-tengah bareng bihaitsu yakun waskirane ana apa endi lho kaduan di mang alal ukhra wabda lan ngawiti sira dengan awalah takbiratul irtifaq kelawan takbir tangi indal qurban kan para Allahu akbar min haddi jalsatul istirahah saking batese lungguh istirahat wa mudda lan dawakno sira ing takbir Allahu akbar ila intisafir irtifaq sampai tumeka tangi sira laki yamika sampai ngadeg sira. Jadi mulai bangun dari sujud tadi, sujud kedua kita muni Allahu Akbar la iso lekas munggahe aja ijek rukun diri sujud jangan Allahu Akbar aja berarti kalau kedawan tidak boleh lebih dari 7 alif ya 7 harokat 7 alif ya 7 napa ya 7 alif 7 harokat supaya kalau jadi tidak boleh lebih dari itu. Nanti mulai mulai takbir nalika ngendi? Nalika kula sampean badhe berdiri, artinya udah bangun dari sujud yang kedua, mau berdiri lagi muni Allahu Akbar sampai teko ngadeg iki bar ngoten lho. Sampai teko ngadeg jejeg wis pas batejeng wis pas bar le muni Allahu Akbar. Mana Mekahan dawa ngoten niku. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah Rabbana wa lakal hamd. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa nih kau yang tukang nyambung nih loh. Profitnya pada imam ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nggak tentak lah. Yang tukang nyambung ya berarti wow. Allahu Akbar. Enak ada Mekah. Nah ya, gue sembarang enak ada Mekah itu. Jadi sampai seperti itu. Jadi mulai ngangkate mulai Allah Akbar setelah Anda bangun dari sujud mau berdiri, lah sampai tekot jejeg iso dibarne karo bar. Bi antas azrika. Gambare kelawan yen to ngentekaken sira ma ing mongso baina wastirtifaika ing dalem antare tengahe tangi sira minal kuudi sangka lungguh ila wastirtifaika maring tengahe tangi sira ilal qiyami sampai teko ngadeg bihaitsu yakunu klasikane ana apa hau Allah
hae lafat Allah nginta istiwa iku nginta istiwa ikan nalikane sisike sira jalisan ale wong kang lungguh. Wa kafu aubar lan kafe Allahu akbar nginda itimadika nalikane tetanggenan sira al yadi ing atase tangan lil qiyami maring ngadeg. Waro'a akbar ing dalem burine akbar lafat akbar fi wastirtifaika ing dalem tengahe tangi sira ilal qiyami sampai ngadeg. Sampai iku lah watab tadi lan ngawitono sira atakbiro ta ing maca takbir fi wastirtifaika malah niki ing dalam tengah-tengahe tangi sira malah maca kon tengah ning kene ilal qiyami sampai ngadeg hatta takifa sahingga tumiba sira at-takbirata ing takbir fi wasti intiqalika ing dalam tengah-tengah ngalih sira walayah lan ora sepi nganha sangka takbir apa sing ora sepi al atrafahu arah lorone intikal wa huwa lan utawi napa takbirah takbir niku iku aqrabul luweh parek ila ta'zimi maring ngegungaken cuma wala tamudda lan aja ndawakaken sira ha ing takbir maddan kelawan dawa yazidu kang punjul apa mat ala sab'i alifatin tidak boleh lebih dari 7 alif dan orang walaupun di Mekah Jawa niku ndak sampai melebihi dari 7 alif. Kenapa? Fa innal dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono ziyadah dari sab'i alifatin iku mudirun bahayani. Kenapa kau bahayani? Li annal madda krana sak temene ndawakaken iku layazidu rano tambah napa mat ala dzalika ing atase mengkono-mengkono sab'i alifatin. Makane bahaya iso malah batal lek musalat engko lek kedawan teman-teman. Ndak ukurane tetap tidak boleh melebihi dari 7 alif. Bal takun hadil jalsah jalsatan wallahu a'lam bissawab. Ya, sedikit yang kita kaji pada pagi hari ini, mudah-mudahan mampu untuk menambahkan pengertian kita dalam melaksanakan sholat dengan baik. Tentunya mudah-mudahan Allah mudahkan kita semua, Allah fahamkan kita semua atas apa yang kita kaji pada pagi hari ini.